niphai 28 Chiti arni All Party Hill Leaders Conference asong pen pherangke amei kepha nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang Chiti phli arni India government, Assam government lapen risim ke-ot song throk angbong lamdon chetoklo. Labangso alamdon along ajahak a-clause jasemet ke 2.3, open for all communities pu kedokok ajok APHLC lapen prekjam prekjam hamphang asong atum ning kangsamse chepeklang pen armu chejeng methengtong rally kedo ajok Chiti 28 arni risim kangtang ke-ot aphrang atum song throk atheke keruf abitung atum APHLC lapen hamphang asong aphan kether kehap kapedo ajoksi pherangke amei pedo nangkoklo. Nelitum APHLC asong pen kejongponji alamthe ke lahelo. Atheke Indian Constitution Article 19(1) along amatsi tokdaklo, freedom of speech and expression. Tangte non APHLC asong pen democratic ateng pen ase kachepedodun ahut mei pedo long nangne lapen armu chejeng pado long nangne, methengtong pen rat aphan kapachini asai deng nangne pu kakamkhedun ke Indian Constitution Article 19(1) karkanlo. Lapen MOS clause 4.1 along ta tokdaklo. Atheke la song throk atum soluk sodak atovar dengdamdelo lapen ke risim anta sorkar aphan chehodai lappo pu chechakdut aphi anta APHLC lapen kaprek kaprek asong atum armu chejeng kapedo apot song throk atum nangkakhamkhedunji puke alanglitum MOS a-preamble lapen clause 4.1 si kacharkanlo. Alanglitum ningjeji aling, klemji aling seta democratic lapen ke peaceful pen le klemlote mesenpo pusi majok ta ning kehang. Non nelitum APHLC along pen, APHLC asong pen MOS Chiti achiklo la clause 2.3 pavedet nangji pu ahut abinong et ke keche arni anta ingsamri si do. Seta ili Karbi atum angbong si kether kehap asai klem thurong. Lake manghu meme alam. Keche atum e-ingnek choi meme cheplang do, cheplang thudetlo. Nelitum APHLC asong pen ke soluk sodak kapedoji ning hanghe lapen democratically si BJP lapen Assam government asong aphan si chesong ponbomlo. Atheke council anghoi kep ke keche atum aphan pidet nangji puke Assam Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma si akehai Tuliram Ronghang CEM KAAC aphan kipu pusi CEM amethang si rat angno peklanglo. La apotsi song throk amen jonglor pen nelitum kiputot ke pavedetlo. Nelitum BJP lapen Assam government aphan si kejong, lasi ladak kemanghu nangji alam ave. Kardom. Song throk atum ta ningje-etlo. Non ke alanglitum jongsi kopine alanglitum ta aning kehang ateng pen klem nangji pulote alanglitum ta democratically si hedi alanglitum ta klem nangpo. Lapulo jo. Alanglitum aphan ke mirak akam po mene. Seta alanglitum nangcharlidun nangkokpo labang ke. Alanglitum ta nelitum atenglo, ilitum atenglo, alanglitum kedo nangpo, keklem kedam nangpo, kamatha nangpo, kaningje nangpo. kachepaphere, kachether labang ke chokchedetpo pusi kadokave ta kamatha. Lahelo, kardom. Throk risim kangtang ke-ot asong pen pherangke amei kepha ahut jasemet pet la sorkar pen lamdon kachetok clause 2.3 kachedondunde aphuthak kachesong apot alanglitum lamthe chepaklanglo, lamthe kachepaklangji ke aron do, nelitum ta lake kroilo. Ilitum democratic adet si kedo apot, kopi alam si kachetonte ma ilitum lam thama pen lamthe pensi chedan nangji labang ilitum ta kroilo. Seta halabangso apherangke amei along inut inut mate jongjung jongjung amen en pen, song amen en pensi alanglitum kether kehap kedokok halabang ke lake ning dukpik alam lake. Lasi haladak neli the pen the pen kethakdunji aphansi bor-ipo. Kechengsi abang ke nelitum aphan akoi do, akoi nangpi abang lalo unparliamentary, undemocratic alamthe si nelitum aphan nangkipu pusi jasemet pet akoi nangpilo. Lasi pini arni anta nelitum asong pen abang ke, nelitum kachini-et ateng pen abang ke, hala song throk risim kangtang asong aphan lam akijuno lapen kangton kangthi pu ke ningje longle nang. Lasi haladak kesung lor neli Angtong Ingti pu amen pen neli ketok do, Facebook along ketok do, la ketok abang lapulo. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council election along komatsi vote joklong ma joklongle ma, amatsi thurlong ma thurlongle ma, labangso aphuthak ke lake Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo si lake cheparaipo lake. Ajakong do-et lo lake dak amatsi. Ante labangso ajakong dokok aphi kopisi ha Delhi rongsopi an ilitum dak angsong ingjar pensi hadak inghu damsi kopisi haladak itum jakong ache-ojai dam nanglang. Pu apotsi neli karju, lasi lake kilu, joklu pusi neli pu, lake kilu lake ilitum. Ba haladak labangso kamatha atum abang ke lake kilu lo pusi neli kejong damlo. La kilu mate kajoklu asai angdeng keklempo abang ke lake parliament ahem arlo to lake chipubomlo lake. Kilu kere alam ke. Puvoiphit seta alanglitum laso aphuthak aning oilo. Aning oilo puvoiphit tame, aning oilo pusitame non abang pilo klemthu abang ke, nelitum aphan nangputhu abang ke, APHLC ameiphu ke hai J I Kathar aphan kipudam abang ke aphu heno pusi pudam. Aphu keheno along nelitum ta aphu heno do nangpo ma pusi nangkarju, halabangso pherangke amei along anuttin ta lang theklongpo. Ante la aphu heno pu kaningje ke lake undemocratic kali ma lake, unparliamentary kali ma lake. Neli pupu chejong nang chesorsa nangpo alam kali. Lamthe pen chedam nang, lamthe chedam pen rat atum le palin nang. Kolobangso alam si ardi kedo ma la palin nang rat atum le. Sitame lapuson lam akejuno abang ke ilitum chipupe dan nangji. Lapen la Peace Accord along clause 2.3 kekroikre ke lake monsam aning kehanghe atum lo pusi itum aphan akoi nangpilo. Nelitum kecheng pen ta ningje dak. Risim kangtang che-o pen hamphang along nangchepa-okdun, rat along nangchepa-okdun abang ke lake nelitum ning ingsamjin pen nelitum alangtum aphan denglo, arbak ta arbakji pusi lapu-an nelitum ningjelo. Puvoiphit seta non abang kopilo nangkeman abang ke, alanglitum lamdon along risim kangtang che-olo pu alam chak si pidet aphi non abang ke alanglitum nangketherthu abang ke nelitum asomar pusi kipu, nelitum alangtum a-cadres aphansi pudamlo alanglitum. Hile ke-ot tang atum pusi pu. Lasi alanglitum aning kekang thektik do, nelitum si khangdunbomlo pusi. Lasi lake hile kaman pen nangkether lapuson si mandetlo lake. Lasi dak abang ke alanglitum si monsam aning kehanghe pu ke itum pu meme do lake non abang ke. Athe non ta risim kangtang alam si nangpurbomlang. Halabangso a-ot abang ke non ta che-o-edetlo pusi itum pu nangkok. Lasi jongsi alanglitum si monsam aning kehangveklo pulo tangte lapuson hile kaman alam lapen kaprek kaprek risim kangtang alam ke ilitum ningjejedet nangji, lapen kopima alam ma itum kachetonte kedo-an ke itum lamthe pensi ilitum chedan nangji lapen rat le pangsai nangpo, labangso alam si ardi kedo ma lahelo. Lapen dak dothulang ilitum la lamdon along kekroikre kachesong atum an lapen jasemet pet ake hai J I Kathar alanglitum rat aphan kopi a-contribution si kedolo pu ta nang-arjulang. Neli pudampo, tothang a-contribution ta avedetlo to. Karbi Anglong arat aphan lang ejoi ta pajun thekthedetlo, an imu ta pi thekthedetlo isi alam. Tangte nelitum asong ke pini arni anta Karbi akhei aphan pavirlut nang puke India a-constitution along tokpon nangji. Pa lapuson alam don ke nahok kachetok dun longle pin nang. Akeme le klemkle pusitame akehai nu ta klem longle lang nelitum. Sitame pini arni alanglitum chipulo nelitum thedung mate phurkimo along tokkutlo. Lapu-an alam don si chetokdetlo pu alangtum chipudam chi-ingtung pulo tangte, ante non kopisi labangso alam don along ilitum Karbi Anglong arlo Sixth Schedule pen nangraivet adim along le kopusonsi seat 10 ke ilitum kadokave aphan pethu nang kopusonsi chetok unlo te lake. Lake kopi a-contribution lo te lake. La contribution mesen pulo tangte kopusonsi non pini arni Karbi arat atum aning ingsamsedetlo te. Lapen lamdon chetokdet aphi si nelitum hangdunjo, huridunjo lapu kalidet ke. Lamdon chetokte aphrang ta nelitum hala Taralangso consultative meet along ta ningjedun-etlo. Reservation pu alamthe ke avedet nangji lake. Kali pulo tangte itum lake kokthat kachipi ateng lo pusi sota lam ke lake klardak pen ningjedun-etlo lake. Lasi labangso aphi dothunang, CEM akehai Tuliram Ronghang akeng ta damthulo, lamdon chetokte aphrang aphrang hala song throk atum pen nelitum aphan nangpachetong ra batai si chingki lang chingvai lang pu an nelitum choningridun lang. Seta labangso kachingki kachingvai angdeng ke CEM Tuliram Ronghang ta bi thekthedetlo. Lapen CEM Tuliram Ronghang akehai aphan ta nelitum song ahin pen alangli kengri damsi DC aphan ke dak Karbi Anglong Autonomous Council asai angdeng along ke nahok angkung along ta nangpachejokdun longledet nangji, mate itum chihodaidedet nangji puke itum hadak ningje tekang-etlo. Labangso alam ke memorandum le kipichot kali, itum amei phu ke J I Kathar tame lamthe pen tame hadak chethan chimum tekang lang. July 13. July 13 arni. Puvoiphit seta non abang ke labangso alamdon along ke laso DC aphan jakong kachihodai apot ta nangdodun-kok. Memorandum ta pilo ilitum. Kalanglo. Lasi dak abang ke nelitum ha aphrang pen chethan chimumdun-et alam tame lake nelitum alam nang ardi nang-en-edetlo, ardi en-e pensi non abang ke lamdon along ke lake chetok bor-idetlo. Lasi lake kekhamkhe puke non chetokdet aphi si lam kachepaklangdun pu kali lake. Ha aphrang pen ta chetokte aphrang pen ta meheno nelitum ke kilintang pensi lamthe chepaklangsi pini arni nangkekroikre pusi nelitum ta lake chesong nangkoklo. Lapen isi alam abang ke la seat 10 lahelo kethenei alamlo. Seat 10 ke lake open for all, kadokave akhei aphan ta pathur nang pu lake akehai Himanta Biswa Sarma si nangchoningridun pu lake CEM akehai Tuliram Ronghang amethang angho pen kapabar alam lake. Neli nangli komatne kaningje alam kali. CEM akehai angho pen kebartang alam. Tangte Himanta nangkachoningridun ajoine si chetokkut pulo tangte ante Himanta Biswa Sarma si labangso song throk atum kachetok alamdon ke alangli si kaparting mante. Labangso alam ke song throk atum ke nelitum aphan nangkarju nangji kali. CEM Tuliram Ronghang aphansi arju nangji. Lapen Himanta Biswa Sarma akehai aphansi arju nangji labang ke. APHLC asong sengse aphrang 2016 jasemet 24 plus organization ahut pen keklem alam lang pehlo. 2017 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council election pedude aphrang council along akaprek a-voter list semar nangji. Lapen labangso council election ahut bang akhei election thurlongledet nangji pusi ke-ongdung Karbi Anglong kethek kere riso ejang atum thurpaksi areng angse pen Karbi Anglong a-headquarter Diphu along procession damlo. Kopi apot Sixth Schedule pathur longle lapen Sixth Schedule aron ateng pensi non 2017 a-election abang ke peduk pameka nangji pusi halaso la-an kachesong dengdeng nangkok. Lamjot kali latum election peduk ore-detlo 2017 aningkan ta. Election dodet aphi halaso ahut nelitum 24 plus organization alongsi doprong lang. Halaso ahut si bang thom MAC, inut abang ke Pawan Kumar Rai lo, inut abang Dhekial Phukan lo, lapen inut abang ke Mukut Mahanta lo. Alangtum bang kethom atum aphan nelitum case pidetlo halaso PIL Guwahati High Court along. Lapen ingsaibomlo, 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 Karbi Anglong lockdown nangdokok pen apot labangso akangsai tame ingtonkoklo, ingtonkoklo. Non lockdown nangkangpu ke tang Alangtum Delhi damlo song throk atum bang kethom chot ke-ong ke ali alang ongthu muchot bang kep alangtum kopisi non laso kachetok along kipi pon nanglang ma. Nelitum case kipi pen ke-ongdung bang akhei ke nangpherelo halaso lapen nangphere dolang lapen a case ta jutjelang, verdict ta pipelang. Alangtum atubidik, atumi a press meet along kipu ke APHLC atum a contribution kopilo nelitum aphan kedo. Alanglitum akachesong bom ahut Karbi Anglong arat atum alangtum along thangta contribution ave ma? Adon tin pen danglok alanglitum aphan kacherap kachetodun dolo. Alangtum ajoine Karbi arat atum ko-an lone areng ahu keso nang police army pen. Alanglitum angbong tame, ajahak alangtum ke control ya cadres atum ke rong aphan kapasiksak pen danglok pirthe dolo. Tahal hai ke neli jongdam arelo alangtum aphan. Pudam ude alam dopikpo. Sitame alangtum aphan kacherap dolo. Alanglitum lapu-an khei aphansi keklemlo pulotangte kopi apotsi nelitum hala bang kethom MAC aphan case kipi ajutjelang, kopisi alangtum ako bang kep aphan kipi thu nanglang ma? Laso pen apotsi pini Karbi Anglong arat aning samse pini BJP along kedo ke-ongdung a workers atumsi hala BJP along contract along tangka longdun voi atum CM along, MP along, MLA along, MDC along chelangdun phrung, arnivang chelangdun phrung atumsi laso accord kekroichot. Ke-ongdung BJP a workers ma kroikre. La-anchot ta kali, labangso a signatories along bang kep ne bang kethroksi ne do dak signatories do. Latumsi kroichot, ke-ongdung alangtum a cadres ta kroikre, alangtum nanglitum chi inquiry tha laso la. Chimunthu pi meka tha. Lasi labangso accord ke APHLC le kekroikre chot kali. Karbi Anglong a Karbi Inglong aso do-ansi kekroikre. Laso pen apotsi pini nelitum, pini kaprek kaprek a social organization pen danglok, lapen nelitum political, APHLC political party pen tame labangso aphuthak abangke nelitum kachesong angdeng kedeng bom abangke lahelo. Lapen nanglitum laso kachesong abang ingtonnon, lapen labangso nangkekham khedun ingtonnon pu, lake nelitum ingtonte lake. Ingtonte lake nelitum. Nanglitum nelitum aphan nangtherlo. Nanglitum jongsi ingtonte pote mo nanglitum keklem bom ahut nelitum osomar nangpasisak undet te pusi nanglitum nelitum aphan nangpulo. Labangke nanglitumsi monsam aphan ning hanghelang. Nanglitum habit arlo dobom ahut ko-an lone rong asor aduk nangkedodun. Halaso alam nanglitum tengdetlo ma? Halaso aning nanglitum tengdetlo ma? Non nanglitum central government, state government pen Karbi Anglong arat do-an a Karbi arat aphan, nelitum pini pen ke Karbi do-an arat aphan ta adung hoi helo. Lapen central government pen ta nelitum che-ap helo, chedan helo, chebhong helo pu. Nanglitum kedamtang tarik 4 nanglitum labangso kachetok pen pini nanglitum hako lason Karbi akhei aphan lapen nelitum kadokave kachesong atum aphan kether kehap labangke chokche, lasi nanglitum laso abang chematha pameka pensi nangtum ningje nangji pulo. Lasi nanglitum labangso accord kachetok ko-ansi me lapen ko-ansi heno. Nelitum accord lapen monsam aphan nelitum ning hang. Nelitum ta chini. Song throk atum ningkan ko-an lone habit arlo kedo. Alangtum ing chitim ingphat, ani arve, apran amoi, amethang ahem asor, a family pen danglok. Mek janglong le kacho-nang aningkan ningkan. Nelitum chini, nanglitum akeduk kesung nelitum chini. Kachinine kali. Nelitum APHLC atum le kachinine chot kali. Karbi Anglong arat a Karbi atum anta nanglitum akeduk kesung nangchini. Setame kopi apotsi pini nelitum labangso angdeng, nelitum erset prungset, nelitum kachesong nangkok, lapen chesong bomjilang, lapen nanglitum nangkhang un-e, lapen nangkhang nang-e. Kopi apot ladak clause 2.3 nangtum kachetok along chokche, lapen isi dolang 2.9. 2.9. Laso ni akechokche pen apotsi pini nelitum kekham khei nangkok abangke lahelo. La kadokave nelitum heno pu nelitum pupe mesenlo, lapen nanglitum monsam along vanglo, nanglitum aphan nelitum nangdenglo, seta la hini akechokche pen apotsi pini Karbi Anglong arat lapen nelitum APHLC asong pen nelitum, nanglitum a labangso accord along ning angsamse kechepaklang pen nelitum kaprotest nangkok abangke helo. Lasi kevangjilang arni pini pen lapen penap an sita nanglitum matha nangji je nelitum kechokche apotsi Karbi arat atum thurpaklo, opposition atum thurpaklo pu abang nanglitum labang chematha nangji. Nelitum le kachini chok kali, oso kadokave angton ta chinilo. Lasi non kevangjilang abang ke ilitum nohok ta damde itum Karbi Anglong si dora phlongji apotsi nanglitum ta non ke monsam, nanglitum ta public lo, nelitum ason thaklo. Nanglitum ta pima kedamtang ason ke cheplang kle non kevangjilang kemesen aphan nangtum ta klem puno. La-an helo.